To the one who saw fit to gather all his children close, to the one I feel in the sunlight on my skin, to the one who shattered every remnant of my sin, to the one who was, the one who is and is to come, to the one who was, the one who is. Di hari bahagia kalian ini, saya pilihkan firman Tuhan dari 2 Korintus 7 ayat 16. Demikian firman-Nya. Aku bersuka cita sebab aku dapat menaruh kepercayaan kepada kamu dalam segala hal. Sekali lagi, aku bersuka cita sebab aku dapat menaruh kepercayaan kepada kamu dalam segala hal. Demikian firman Tuhan. See the glory of the coming King. Every knee will bow, every tongue confess your name. And with a cloud I will lift my voice, I will lift my voice to sing. Happy wedding Kak Presi sama Kak Daniel. Semoga selalu hidup bahagia dalam keluarga Tuhan. Langgeng terus pokoknya. Tuhan berkati rumah tangga kalian. Terus ya semoga Ya pokoknya semoga keluarganya selalu diberkati. Semoga cepet dapet momongan yang nurut sama orang tua juga ya. Pokoknya God bless you all and family. Oke? Makasih. Bye. Of heaven, singing